السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allaye añáráre goto bosóro Arafár din lof fabaiyé, e bosóro Arafár dinor hañsé hañsé aiccí añára. Tóile Arafár din aibár agottú e hotán zana foredde ki, Arafár dinor maze háji ókkol to hój gorér, Arafár moidanor maze eré tará Allar ebadot goríbou, Allaye házar házar manúic ókkolor guná maf goríbou, házar házar maincóre jahannamottú azad goríbou. Zetará añára hój goittó no zai, tará añára ki goríyum Arafár dinor maze? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allaye, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Añára beggúne zanibólla, añárar beggúne guná maf goríbolla, añára beggúne sóab maze córik óibolla, e zetará hój no gorér, taráre eggúa ruza dito hoiyé Yome Arafa. E Yome Arafar ruzar babote Rosul sallallahu alaihi wasallamottu sual goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí Allattún acá gorír, Allattú ummed gorír, Allah tabaraka wa taalaye 2 bosóror guná maf goríbou. 1 bosór guná mazi giyé goi de zomanar 1 bosóror, muúntu aibó de 1 bosóror guná maf goríbou. Hon guná maf goríbou? Ulamaye keram ókkol, muhaddisin ókkol boyan goijjé de, sógira guná Allah tabaraka wa taala maf goríbou. En hoilé bout maincé diloré cúñço goré, sógira guná. Ó bái, diloré cúñço no goijjó. Allah tabaraka wa taalar azmotor uzu kéyal goró. Añára hon Allar mukálafot goijjí de. E sógira guná ekkán loi ekkán mili mili faár fán thal ói zagói. 2 bosóror guná, 2 bosóror faár fán thal añárar sógira Allaye maf gorédde no ni. Tóile Allah tabaraka wa taalaye añáráre eggúa ruza dóribolla Yome Arafa toufik douk beggúne. Amin hoó. Yar baade Yome Arafa ruza yó dóriyum, Allar hañsé toba goríyum. Kobira guná, sógira guná beggún maf ói zaibo fán. Allaye añára onorá beggúnoré toufik douk. Ikhwatal iman, Arafar dinor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré hon dua goríbo dahá diyé, nizottú zendilla zorurot asé, hajot asé, dua goríba, nizolla, nizor fuainzainnolla, nizor maa bafolla, nizor macayek ókkolla dua goríba, beggúnolla dua goríba, guná goijjí de hínottún toba goríba, mumikká no goríbolla Allar loi aró fakka fakki wada goríyum, Allaye toufik dibolla, hár kisimor bala musibottú Allaye añáráre dase basaibolla, zedún biyaramma asé biyarammaré cifa dibolla, mori giyé goi de Allah tabaraka wa taalaye mumin bonda ókkol, añárar egana guccí maa baf ítarar kobororé rawdatun min riyadil jannah banai dibolla añára beggúne dua goríyum. Dua goríbolla buliyaré asóror maze hodún manúic de asé, mosjidor maze ya góror maze thalaiyaré boiyaré tará beggúne zikir askar goittó saá. Yiánor hókum ahkam ki? Héen hoilé ya ikhwani, zetará háji no, hítara Arafar dinor maze ruza dóribolla Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorí diyé. Lekin añára asóror baade joma óiyaré beggún miliyaré dua goríbolla buliyaré héndilla hono boyan goijjé né? Yiánor babote hono saf boyan hono faa no za. Lekin kessú ulamaye keram ókkole yiánoré inkar no goré. Imam Ahmod bin Hambal rahmatullahi alaihi, tañttu fusár goijjé, "Ya imam, manúic hodún mosjidor maze boiyaré endilla gorí dua gorér, to yián keén óibo?" To imam sábe yiánoré inkar no goré, lekin íbaye no goré. Hoódde, "Añí inkar no goríyum, añí no goríyum." To inkar kiyá no gorér? Ekkán bála ham. Boro dinor maze háji ókkol zetará asé, Allah tabaraka wa taalaye ítarare corofuz zaman wal makan diyé, ar hodún dure asé de manúic ókkol hój goittó no za, tará corofuz zaman ekkán bála zomanar maze Allar zikir askar gorér diri. Lekin ya ikhwani, e hotán yad raikkó, e asórot, e thaim íbar maze, Yome Arafar asóror dinor, asóror maze añáráttu boiyaré hámaha yián gorá foribó, yián sunnot, e niyot gorí no goríyum. Añára fottí ottór maze ebadot gorí, hé ebadot goríyum, hé din íba boro de tolla buliyaré, boro dinor maze añára ebadot ekka beci gorá forer, amol sale beci gorá forer, hé hísabe añára amol sale gorí de, hámaha Arafar dinor maze háji no óileyo hítarattú gorá foribó, en niyot gorí goródde óile yián de asé bedat óibo, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame nize yó no goré, e ham yián sahabaye keram ókkolore goittó no hoó de tolla buli, Allahu a'lam. Tiyar baade ya ikhwani wa ahbabi al keram, añára hon dua goríyum hé dinor maze? Rosul sallallahu alaihi wasallame am boyan goijjé, "خير الدعاء دعاء يوم عرفة." Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde beca beci boro dua óiye de, cúndor dua, bála dua, Arafar din dua goré de íba. Te Arafar dinor maze háji ókkole dua goríbo, añára yó dua goríyum, hé? Añára hono hámaha joma óiyaré gorá no foribó, zar zar bode tete dua goríyum deri. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorér de, "وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير." E Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore cíkai diyé, beca beci bála dua, añí nize baze dua goijjí, agor zomanar nobi ókkole goijjé de dua honnán hoilé, beggúne kéyal goijjó, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير." Tóile báiyain, añára dua íba goríyum. Tiyar baade أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. Tóile la ilaha illallah foriyum, alhamdulillah foriyum, subhanallah foriyum, subhanallah عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، Subhanallahil azim. Sóhi sóhi hádis, ín Allar hañsé bicí fosón, Allar mizanor mazé becá bicí bor óibo, añárar zubanor mazé becá bicí fatol. Hétolla ikhwatul iman, aiyédde háilla añára ruza dóriyum biiznillah. Arafar dinor mazé añára beggúne ruza dóriyum, duniyar mazé honó zagar mazé manúic así añára, Arafar dinor mazé añára beggúne ruza dóriyum, Allaye beggúnore toufik douk, ar Allar hañsé touba dilla goríyum, Allah tabaraka wa taalaye añára onora beggúnore touba goríbolla toufik douk, bála bála zikir askar goríbolla toufik douk, ebadotor mazé dinnán haçaibolla toufik douk, ar zeto kisímma bedaat wagaira asé, inottú Allaye añárare basók. Háji ókkolore zendilla Allah tabaraka wa taalaye nizor maar feçottú niyóile aiccé fán gura uggúa fua dilla mas guná sára banai félaibo, héndilla Allaye añára onorare yó de asé banaibólla Allattún añára magiyum, añára ruza dóriyum beggúne, incáallah, Allaye añáre onora beggúnore toufik douk. Duar mazé beggúnore yad raikkúm. Aññí onorálla dua goríyum, onora añálla dua goríba. Añárar maa baf mori giyé goi, añárar dada dadi mori giyé goi, añárar sasa zeçáin mori giyé goi, inolla añára dua goríyum. Zedún biyaraimma asé, biyaraimmalla añára dua goríyum. Duniyar mazé zedún musolman duk fadde asé, beggúnolla dua goríyum. Decór maincólla dua goríyum. Házar házar manúic ókkol duk fadde, ocánti óiye de, háito no fadde, loito no fadde, górot táito no fadde, e górottún niyala niyala rasta rasta gorí félai de, ín beggúnore Allah tabaraka wa taalaye aman wa istiqrar dibolla añára dua goríyum. Ó báiyain, añára ze decór mazé así, hé decór mazé, hé decólla becá bicí dua goríyum, añárare becá bicí ekram ehsan goijjé, aró góroró, górot tákeró, Allah tabaraka wa taalaye hé dec yíanoré, Al Mamlaka Al Arabiya Saudiya yíanoré kiyamot foijjonto Allaye bála halotor mazé rakók, amanor mazé, istiqraror mazé, nemotor mazé Allaye rakíbolla dua goríyum. Ar ze báiyain ze honó decór mazé asó, fottí zone nizor nizor decólla, nizor nizor dase amar istiqrarolla dua goríba. Allah, añára hondilla cántir mazé así, añárar dilla hodún manúic hondilla duk far, ítaralla, ítarare maharum no goijjó, duar mazé Allaye añára onora beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.